pastg flurescha piteschan biars, e quei pervia dal pollen. Quel ves'ins buc ad egl, mo el ei in detg fegher. Milliuns da pollen sezuppan en in sulet fustitg e perquei ch'i dat ina massa fustitgs e quels semultiplicheschan cul vent, ein ina massa da quels pollen ell'aria. Biaras persunas reageschan allergic sin quei pollen. Oz, pervia dalla bial'aura, hai sis gadas dapli pollen ell'aria ch'usitau e quei sentan ussa bia dapli persunas che schioc. Il nas cuora ni ei stuppaus, els che larman ni ardan e quei mo pervia dal pollen. Mo daco reagescha il tgierp sin quei? Il tgierp ha in sistem immun, quei sc'ina polizia dal tgierp. Quella polizia sedosta encunter tut quei che savess far donn al tgierp. Quei ei bien, mo tier in'allergia fa la polizia in sbagl. Ella scumbeglia caussas ch'ein propi malsegiras per nus cun caussas che fan atgnamein nuot. Quella caussa che fa atgnamein nuot ei il pollen. Mo sco detg, cheu fa la polizia in sbagl. Sch'enzatgi ei allergics sin pollen, lu cumbatta la polizia quei pollen. La polizia cloma il histamin, quella substanza che dat al tgierp. Ed è sch'el histamin vegn atgnamein clamaus per nuot, fal enzatgei. Las aveinas vegnan pli grondas, pli bia aua va or dallas aveinas el tgierp e quei fa che tut umfla. Il resultat, in'allergia sin pollen, la strucca da fein. Per quels che reageschan allergic datti trics d'evitar il contact cul pollen. Lavar ils cavels avon che ir a letg, schurmegiar ils egls cun in spieghel da sulegl e sperar sin plievgia. Suenter la plievgia ei l'aria sobra da pollen.